Rekursu umanus importante ba iha FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Liuliu ba komponente aéreu tanba reforsa efetivu ba operasionál tuir estudu sientífiku. Tuir Xefe Estadu Maiór Jenerál das FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Falur Rate Laek ba jornalista, bainhira remata soru-malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kuarta ne'e katak, enkontru ho Prezidente Repúblika ne'e normál, hodi hato'o atividade kada loron ba Prezidente nu'udar Komandu Supremu Armadas. Ne'e nia para ba fó pontu situasaun be militár sira-nian ba iha Prezidente nu'udar Komandante Supremu Forsas Armadas nian. Nia dehan, rekursu umanus ne'e importante iha afirmasaun ezisténsia ne'ebé uluk hetan formasaun ona, no sira reforsa tan efetivu sira atu apoiu operasionál sira tuir estudu sientífiku ne'ebé hala'o iha tinan 2012. Emerenciana Pinto, STL News.